Aphrangsi News Flash Karbi Anglong kelang arat do-an aphanta nanglitum aphan kadokave aphanta kardom pajirlo. Non nelitum dak Nagaon district along kedo Karbi atum ta do ladak pu nelitum birta longsi nelitum News Flash a-team pen nelitum vanglo. Neli along nangcherapdun do lake Phuloni pen Budho Sing Hanse. Lasi nelitum banghini vangsi ladak alanglitum pen dak Karbi atum akeduk kesung alam pen ning karong lapen Karbi riti niti kopisi non kasuli bom ma lapen mentu aningkan si kevang ma nelitum non chihut chiput ponji. Lasi alangli pen kachihut chiput pon nelitum angton pen nangkelangdun aphansi nangtum aphan nangchiningrilo. Lasi la-an apor nangli sai suri do seta nelitum News Flash along apor nangchipidun apot aphrangsi News Flash pen nangliphan suri suri akardom pajirlo. Oh, kardom. Na nangliphan aphrangsi karjuji abangke lahenlo. Nangli men, lapen nangli rong, lapen konat district si kapuri ma, nangli angton than-ikji ma? Oh, to. Neli men ke Rupsing Rongpi. Neli ladak Rongpi rong arong asar-iklo. Thekthedere reda setame. Ba kesar adin atum chevai ken amatsi neli amatsi nonke thekthedere ta solai pon nangkok la. Lapen neli rong ke ladak ke Karbi pen ke Rongphong rong. Assamese atum abangke Pukhuri Bosti pusi chini he. Lasi nelitum ladak kedo abangke a-district ke nelitum Nagaon district si purilo. Lapen homosti abangke nelitum la Borhompur homosti. Lalo. Tangte nanglitum ladak ko-an aningkan pensi kedolo nangli than thekji ma? Aningkan abangke than-ik thekthedetji. Athema konantu pen ane, puruk ko-an ane kedo hai phusar phisar adin ahut penta dokok mati. Amatsi ko-an abosor de hala abang neli chini damde. Ta penang an abosor do-iklo ladak kedo. Kalang de. Te Karbi atum ladak Nagaon district kapuri la nangli kachini an rong ko-an dak doji? La Nagaon district pulote, ne Nagaon district put ke dopik he, a-district pen pulote. Kali la Karbi atum kedo. Oh, la-an he. Nagaon district pu, a-district pen pulote do-ik o. Odi. Lake, oh. Lake arong ahisap un-e det tahai. Kalang de. Ako non nelitum bortoman dak Kondoli area. Nelitum abang Kondoli area le. Oh, oh, oh. La Kondoli area ke nelitum ladak prai 16 arong ne do. Karbi arong ha. 16 do di. 16. Tangte nanglitum ladak, nelitum kaprek kaprek Arunachal along ta dam. Hadak Arunachal a-Karbi atum hadak ST ta chitok longle, longle patta ta longle, lapen jongsi longle patta ta nangji, lapen ST ta chitok longle, longle patta ta nangji pulo tangte hadak Mikir pu chitok nangji pusi pu. Lasi ladak nangtum longle patta pen danglok kenangsot a-documents nangtum longdun ma? Nelitum ke la aphrang atum abangke longlo he. Aphrang abangke la miyadi patta angse mati di. Amatsi aphrang atum abangke la akesar adin ahut ba phusar adin ahut ba po atum adin ahut setame longle patta pen ke long-ik et he. Athe non la non aphi abang dhorok non kisuma longle mokha la hala ceiling actor pu do-ik mati. Nelitum la bagan arai rai hedi. Lahai longle mokha mate patta longle lang he. Setame penang aningkan chu la kedamtang 2023 along he. La Himanta Biswa Sarma jitu kepangdak la Bosundhora Suni hedi. Laso Suni pen ke apply to reti lo ta result abang long-ik kelang he. Longle lang de. Tangte nangtum ladak abangke, nangtum abangke nelitum nangtheklonglo ladak aron barim atum si ong. Kalang. Di. Tangte nangtum rong ke rong op ke koso apor si ketalondunlo? Nelitum rong ke rong op ke nelitum ke January si talon bom he. January pu setame nelitum ke la Bihu do-ik kong mati la Ohomia atum along dodun kong ma. La Bihu adhusi hoito Bihu alogot kalite Bihu aphi. Lasonsi nelitum rong ke abang klem bom. Kalang de. Oh, la January amatsi klem-ik bom he. Kalang de. Tangte nanglitum ladak kedodun prong atum, ladak laso Nagaon along kedodun, nangtum election tame thurdun long ma, ladak MLA thurdun long ma, MAC ma, ladak gaon panchayat kor dodun, ladak along ta nangtum lason kepine kethe keding lason arpu nangtum election thurdun long ma? Nelitum ladak abangke election kepathudun abangke longdundedet ho. Athema koson nong kedolo ne mane general asonsi nangpondet ma. Oh. Ma tribal puta mane la nelitum aphan ke la Karbi atum aphan ke ST abang nangphoponpedet matha. Oh. Amatsi mane nelitum abang ke la So power abang longdun neke ta nelitum la Karbi atum abang ke di. La Nagaon kedo atum an ke, mane election pen lason MLA tong MP tong bo pathudun longde. Pathudun. Seta mela panchayat along abang ke member pen mar lahai abang ke apor pen nanglelo pulote pathudun long ha. Seta mela Bidhan Sabha ba la Lok Sabha lason along ke nelitum abang ke mane power abang nangpipedet amatsi pathudun longle. Lason lo kok. La gaon panchayat pu do di. Oh, panchayat. Na panchayat adong abang ke nte na dak maiphu chun abang matang de president secretary lason thurdun long ma? President secretary abang ke longle. Lata. Longle di. Oh. Longle longle matune pen aningkan hedi. Oh. Tribal atum aphan pi pusitame la Karbi atum aphan ke pipedet po hala, kaprek kaprek do mati la ilitum, Tiwa do, Kosari do, alanglitum aphan ke pibom he. Kalang di. Jala Karbi atum abang ke non ako ta longdundelang nelitum ladak abang ke. Kalang di. Ante nangtum government a-facility kopipi longlo ladak government pen nangkipi? Government a-facility ke government pen pulo tangte la kedamtang an ke la hem amokha pibom. La AYA hem mokha pibom. Lapen la non bortoman jitu kejun alang non nelitum ladak nanglelo. Tangki ke lang he bonai bomlang. La JJM hedi. Laso alang non bonai bomlo. Lapen la tovar abang non nangbonai bomlo. Lahai hui ke non ako si long la aphrang abang ke ave he. Ta non abang ke long-iklo lahai. Halo. Tangte nangtum ladak Karbi Anglong atum abang ke ST pu chitok long. Lapen hala pu Arunachal do atum abang ke ST ta chitok longledet. Lasi dak nangtum la Assam along matangte Nagaon district along kedo do ST H tong chitok ma ST si kachitoklo nangtum? ST H abang ke lake ST Hill cheplangdet po mati. Oh, la ST Hill abang dan nelitum aphan ke nangpipedet lang mati. La ST Plain si aphrang dokok he. Ta mane alam abang la alatum mane pharlo voi mat he. Oh. Mane chinidun ikedet lason lo jo. Kalang di. Latum ahut pen ke ST Hill chetokdun ta ako reject det titi. Oh. Jo lason do do mati. Oh. Amatsi mane la ST ma ST chedover lo jo. Oh, ST abang ke, ST abang chetok long. Oh, ST ke chetok long. Seta mela akhei abang si apu seta me di tribal atum me. Lason si chibidun nangkok kok lo. Kalang di. Oh. La. Kalang di. Tangte ladak nanglitum ladak kesung, keduk, kaduk, kavi sitame arla ladak akethe keding pen nanglitum aphan pini sungdet, boidet titi ahut ladak sitame Nagaon district pini ta panchayat atum pen ake president secretary pen danglo, MLA atum pen, MP atum pen nangkelang lang do ma Karbi atum aphan ta? Karbi atum aphan puke lason an ke ave. Sitame la panchayat pen pine dhorok, pine pena kesung pu ason la he. Dhorok pine lang tame tovar pine lahai chingki chethandun pulo tangke lahai abang ke alam ke nangchak bom he. Sitame akam abang mane halaso ahut abang nangklem pipedet la he. Si non abang ke la nelitum la Bompur homosti MLA through di si non la tovar ta kelongdunlo, non la tovar bonai bomlo. Lahai hui chotlo jo, pen la lang nangpilo non. Lalo sorkar pen ke. Kalang di. Te nangtum ladak kedo prong, Pukhuri Bosti pulo ladak alo. Ilam la, matang tu gaon lo he la nangtum la chipho chiro la chidon thor Karbi atum. Ladak permanent asakuri keklemdun long, lason police army pen danglo, teacher pen danglo, kadokave lason keklemdun, lason ta government sakuri keklemdun long do ma? Oh, labang do-ik. Do di? No, oh. Police tame, ba engineer tame, lahai sorkari asakuri abang ke longdun. Klemdun dolo he. Do-ik pusitame longdun-iklo. Kalang di. Labang ke. Labang ke nang badha the, mane, la kelang nangji, chohangdun, kelong nangji a-right do, pulo tangte dak longdun, ya lo. Kelong nang a-right do, pute lake long-ik, labang ke. Kalang. Tangte mo pen pulo penang an atum aphan ke patta longlelang. Labang ke bagan alongle puri lok, nani puri lok atum aphan ke labang ke longledet tahai labang ke. Sitame mena jongjong, hap phi phu pen, kedo thip atum abang ke jongsi longle patta chehangdun ma chiklemdun pute ke long ma, ma tangte longlelo? Labang ke, labang ke long-ik. Long. Oh, lake aphrang mane do-ik kok amatsi, laso patta mungkhai do-ik an ha. Kalang di. Oh. Kalang di. Tangte ladak Karbi atum ke nohok atok anu ta, okol dakdet kali. Kaprek kaprek ke district along ta dopik. Di, okol Assam along district chot kali, Arunachal ta do, Meghalaya ta do, di, kaprek kaprek adim do. Tangte ladak adim along abang nangtum aphan, nangtum akeduk akesung pen danglok, mesen ma mephun ma pu Karbi Anglong KSA pen danglok, Autonomous Council pen danglok, latum kadokave hamphang asong do-an atum ladak nangchihumri ri do ma? Oh, labang ke Aphrang abang ke lason an ave he. Ta non abang ke lapu monit lapu chedam chevang jogajog do amatsi he. Ene lapu lama mukha ke chelongbom he. Lapu lapu alam chelongbom. Lasi lahai nelitum la Karbi atum riti niti niyom niti pusitame nelitum la cheklembomlo, ako lapen hala jitu Karbi Anglong la festival Taralangso hedi. Hadak ta nelitum ladak pen lapu kekan kelun lahai ta dunbomlo ningkan hini ne dunlo ho kedun. Lasi labang ke non ako ke halatum pen mane jogajog puson dodamkok amatsi la ningkan hini kethom ke nelitum dunbomlo hadak ta. Tangte kedamtang apor ke, kedamtang ningkan abang ke Karbi atum putangte rong aje kethenei ke ladak KYF lo. Dei, Karbi Youth Festival. Ladak chuning kedamtang ningkan ta junior kep ni junior kep an do. Tame ladak Karbi atum ta do pu. Kadokave a-constituency along pen abang ke mane gari bus thepo ta kipi do Karbi Anglong arat aphan. Tangte ladak aphan ta nangkipi do ma? Oh, lata do-iklo nelitum aphan ta. Kalang dei? Bus nangthumlo. Oh. Lapen hadak jut-et pen puthot la hem chevang aphan ta ako nangthon un thu. Kalang dei? To tangte nangli ladak nangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan, ma tangte Karbi Anglong arat aphan, hamphang asong do-an aphan, nangli ahin pen pine kachiningri ason doji ma? Kachiningri ason ke lapulo non Karbi jan pulo tangte council along jitu niki keklempon kedampon akam ke lake Karbi Anglong asor si cheklemponbomlo mati. Lasi la kaprek nelitum dorok la Nagaon pusitame ba lapu plain anat, okol Nagaon pu alam ta vangvelo, plain anat ta do apot Karbi atum hedi. Lasi lahai hui a-Karbi atum aphan ta jongsi isivet a-Karbi lo pulo tangte, la council pen alanglitum ta nelitum aphan kesung keboi lahai nangcherapdun asonte me parji pu ajar lahai. Nelitum ta karon Karbi jan pulote Karbi jan chelang si keme. Nelitum ke lapu bang akhei along si dunkok mati dei. Lasi bang akhei along dunkok pote isi a-border ason cheplangdet. Lasi non ako ke lapu dunkok amatsi lapu si sulikbomlo he. Sulikbom. Mo mantune bake koson koson pone non malom ke chipu thekthedet mati. Thek, thek, thek. Khei pen kecharbo pen lahai ta do-ikok titi. Lasi lasonlo pulo tangte mane alanglitum abang lapu a-Karbi atum aphan ta emena khailo pura. Alanglitum nangkejingso mate nangkechelangdun, jo lahai hui dolo pulote ansose council asor mate Karbi Anglong asor aphan ta, Karbi Anglong kadokave arat aphan ta, mane neli ahin pen ke lalo kachiningri abang ke, mane keboi kesung pen do pusi, setame, alangtum nangcherapdun nang ba nangchelangdun nang pu abang la. Kalang dei dei. Tangte neli nang-arjuthu lang. Ladak Karbi pen bang akhei atum si ekdom chiju-ut. Dei. Ladak kachibhong kachingching mento juk pen nangtum ha phusar phisar adin pen kedo. Kachibhong chingchik chidam longle chevang longle, lason do ma? Non ako ke lason abang ke avelang he. La inut banghini chiri sai sai abang ke aphi alam lo. Kalang lo. Seta la rat pen. Pulo tangte ba akhei noi ba ili Karbi akhei noi. Lapu rat pen mane kechebhong kechetam chedamde chevangve pu abang ke non ako ke ave ke avelang. Kalang. Nelitum dei. Dak abang ke, kalang. Kalang dei. To, tangte lasi alangli pen penang an alam chingki chethanpon longlo. Lasi alanglitum nelitum phasat aphan apor nangchipidun apot alangliphan tame choro parpiklo, lapuson thakthak. Lasi alangli kaningje alam, lasi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok lapen hamphang asong do-an setame alangli kaningje alam kopi akeduk kesung ma lake nanglitum si chinilo. Lasi nanglitum halaso akeduk kesung alam chini pen nanglitum sungdet boidet pine pusita nangtum ladak nangkahumriji aphansi nelitum ni first pen tame nanglitum aphan kardom nangpajirlo lapen nangchiningrilo. Lasi pini apor abang ke la-an de chihut chiput pon thona. Jongsi apor do pulo tangte mo puthot nelitum pini akeduk kesung do tangte nelitum nangchihumri thupo. Lasi pini ke la-ansi chihut chiput pon chot nana. Kardom. Nangtum News First aphan ta neli ahin pen ta kardom choro-iklo. Nanglitum dak kevang lapen neliphan apor nangpi nangchingki long apot nanglitum aphan ta ansose suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Kardom.